kayu rampa Pinango kota masalang masalang eo ore pinango kota masalang masalang eo te pinang lagu yang kedua adalah lagu Sahola. Penjelasan ko kay muna kung bakit ang papan di lagu Sahola ini. Lagu Sahola. Ute mga pakita mga stulde araw penyebutan sakit mga ute lagu ini pakita.
bengkenda parali Iulang baba nuayo pinangokotam ingokotam masalah kay ulang baba iulang baba Baba